lơ 6 laih. Blan 8 thŭn 2025 anai. Anŭn tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yit lĕ anai, abih bang bruă, ta ƀuh tơlơi hơdip ƀing rĭm pul djuai ania, ñu ngă hơdip ƀu djơ̆ tơlơi phiăn mơnuih hiư̆m pă, ñu bưp lu kơ tơlơi rŭng. Anŭn tơlơi rŭng anai hiư̆m pă lĕ, tơlơi rŭng anai ñu ba nao kơ mơnuih ƀôn sang kơnăp ñai. Ñu mă tơlơi hil kơ ñu, mă tơlơi sun ngăn, tơlơi soh sat kơ ñu nao ƀơ̆ng ană mơnuih plơi pla mơ̆n wa. Anŭn tơlơi mơi kiăng pơhmutu biă kơ tơlơi hơdră ruă ruê, kơ tơlơi tuh jia kơ Mi, kơ rĭm čar lŏn ala anai ta ƀuh tŭ rŭng răng mă. Anŭn rĭm čar anai pă, Tổng thống Donald Trump ñu kéo dài thời gian dơ̆ng. Hmâo dŏ ngày mùng 9 tih dơ̆ng. Ngày mùng 9 tháng 8 năm nay. Dŏ dŭm hrơi dơ̆ng. Samơ̆ tih anŭn ngày mùng 1 tháng 8 ñu thâo anai ñu kéo dài thời gian dơ̆ng, ñu kiăng rĭm čar kiăng dưi thông qua luật tự do thương mại, tự do anŭn báo chí anai anŭn brơi kơ pơdah. Anŭn tui Việt Nam ră anai hiư̆m pă ta ƀuh, Việt Nam lĕ ñu dŏ đing. Mơ̆ng ñu iâu Bộ Tài chính của Mỹ lĕ, ka ƀu ƀuh hăng mă bruă hăng Việt Nam kơ tơlơi 20% anŭn. Samơ̆ tui hơdră kơ mă bruă, laih dơ̆ng tơlơi ruă ruê hăng Tổng thống Donald Trump, ñu ơm bĭt laih, samơ̆ tơlơi ơm bah mơ̆ng điện thoại đôč, samơ̆ mơ̆ng tơlơi hrăm ar ƀu. Hiư̆m pă lĕ, anŭn ñu arăng dŏ đing, ră anai kơnuk kơna cộng sản ñu tơhuĭ mơ̆n. Laih dơ̆ng hiư̆m pă chiến lược Tổng thống Donald Trump kiăng ngă mưu kế ƀôdah chiến thuật hă, ƀôdah kiăng ngă bất ngờ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hă. Anŭn ta dŏ sem lăng, ñu dŏ rŭng tơlơi anŭn ră anai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video ƀơi lŏn anai, ƀuh anăp anai kơ tơlơi ruă ruê chính phủ Việt Nam anai. Nhưng ngay trước giờ G, Bộ trưởng Tài chính Mỹ lại thốt lên một câu chấn động. Tôi chưa từng thấy văn bản thỏa thuận nào với Việt Nam. Đây là tuyên bố thật hay là cái bẫy thương lượng? Là sai sót ngớ ngẩn hay đòn đánh chính trị đã được lên kịch bản? Và Việt Nam, cái tưởng như bị dồn vào chân tường, thực ra đang cầm quân bài gì trên tay? Yua anŭn ñu lĕ Việt Nam ép vào chân tường, ƀôdah hiư̆m pă lĕ, kơ hơdră, ƀôdah chính trị hă, ƀôdah thương lượng, hiư̆m pă hơdră kơ bruă mă, kơ tơlơi 20% anai. Rĭm čar arăng khŏm hmâo hră biên bản, kơ tơlơi hră, dua boh čar Mi, tŭ ơm bĭt laih dơ̆ng mơ̆ng hội ASEAN ƀơi tơpul thương mại tự do anŭn lĕ, arăng hmâo hră. Arăng thâo krăn lŏn čar anŭn lĕ kuih ƀơ̆ng hăng tơlơi čar Mi. Pơ đặc biệt là Việt Nam ƀu ƀuh. Yua kơ lĕ Việt Nam ƀu ƀuh. Mơ̆ng pă ñu ƀu công khai ôh. Hiư̆m ƀơi Tổng thống Trump ñu pơhiăp kơ ñu tơlơi. Laih hiư̆m pă kơ bruă Tổng thống Trump ñu dưm kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă lĕ. Anŭn ta ƀuh lŏm ta tơlơi kŭn tăk tơlơi anai mơ̆n ƀă. Ñu pơmĭn lĕ dah ñu thâo krăp 20% tăm lĕ anŭn ñu mă. Anai ka ƀu thâo krăn ôh 20% anŭn. 20% ƀôdah 46% ƀôdah 30% hă. Anŭn ñu dŏ rŭng rŭng mă anai, tơlơi anai. Ka ƀu lĕ ôh 30, 40 anŭn. Kơnơ̆ng 20% ră anai ñu ép vào tường anŭn mơ̆n ñu lĕ ƀu yơh. Ƀu hmâo kơ kơjăp mơ̆n. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi lĕ dơ̆ng. Chưa dừng lại ở đó, trước giờ công bố chính sách, Bộ trưởng Tài chính Mỹ thẳng thừng trả lời trên CNBC rằng: "Tôi chưa từng thấy tài liệu nào liên quan đến thỏa thuận thuế với Việt Nam." Và thế là một quả bom dư luận phát nổ. Làm sao một quốc gia siêu cường có thể công bố thuế quan 20% mà người đứng đầu ngành tài chính lại chưa từng thấy tài liệu? Thế thì thỏa thuận trước đây giữa Mỹ, Việt Nam đâu? Và tại sao trước đó có tin rò rỉ rằng hai bên đã đạt thỏa thuận ở mức thuế chỉ 11%? Những câu hỏi ấy mở ra một trận chiến thông tin với ba tuyến lửa rực cháy: chính sách thương mại, mối quan hệ Việt-Mỹ và mâu thuẫn trong chính nội bộ Mỹ. Ta ƀuh tơlơi abih bang bruă kơ ñu ngă anai yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng pul mă bruă hơnai lĕ ñu ka ƀu thâo ôh. Ñu yua chiến thuật kơ bruă ñu yua thương mại tự do anai. Tui tui ƀuh hiư̆m pă lĕ chiến thuật tơ ñu, chiến thuật kơ čar tač rơngiao mă bruă thương mại tự do lĕ ñu kiăng rĭm čar kiăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơ̆. Tơdah čơpôh čar ñu ƀu dưi mŭt kua ôh, ƀu dưi tơ ơm pĭt ôh kơ hơdră, tăng mă brơi hiư̆m pă. Ñu či nao hăng tơlơi pơčeh hĭ. Dram gơnam kơ ñu, ƀu dưi mŭt tơma kơ čar Mi dơ̆ng ôh. Čar hlơi kiăng sĭ ƀu tui hlơi kơ ñu. Samơ̆ đặc biệt kơ čar Mi ñu ƀu dưi sĭ ôh. Laih Mi dơ̆ng kăn ăt tŭ kăn hmâo tŭ jum lơmơ̆ kơ dram ñu, kơ dram ñu. Jing arăng yap hĭ boh čar ñu anŭn yơh, sa boh čar soh sat. Anai ƀôn sang. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi hmư̆ tơlơi dơ̆ng, hăng tơlơi rŏ ruai anai. Mà là một bài đăng mạng. Và không lâu sau đó, người giữ ví của nước Mỹ, Bộ trưởng Tài chính, lại thú nhận rằng ông chưa từng nhìn thấy văn bản nào xác nhận điều đó. Đây là điều chưa từng có trong tiền lệ ngoại giao và thương mại quốc tế, một quốc gia điều hành chính sách thuế qua mạng xã hội và các bộ ngành phải biết tin qua báo giống như dân thường. Việt Nam trong câu chuyện này giống như một nhân vật bị điểm mặt gọi tên mà không hề có quyền lựa chọn. Nhưng thật sự như vậy không? Ƀơi yơh. Yua anŭn ih ƀuh klă tơlơi pơhiăp anai, Việt Nam lĕ jing arăng dưm kơ ñu jing ƀơi anăp laih dơ̆ng arăng hiư̆m pă ka ƀu ƀuh iâu anăn ôh. Kơ tơlơi thuế quan anai. Hlâo dih đàm phán tơ pơmĭn lĕ klă yơh jing 11%. Bhiâo laih hăng tổng thống Donald Trump. Samơ̆ rơkiao mơ̆ng anŭn ñu tŏ hiư̆m pă, tơgŭ mơ̆ng anŭn dŭm pluh hrơi hiư̆m pă. Kơ tơlơi anai mơdah đĭ jing 20, 20%. Anŭn yơh Việt Nam, chính phủ Việt Nam wơ̆t kơ tơlơi mơnuih ƀôn sang tăm hiư̆m pă lĕ hơdră. Có thể ñu hiăp mơ̆ hăng tổng thống Donald Trump. Ƀôdah hiư̆m ƀơi lĕ. Ñu mă mưu kế chiến thuật kơ ñu, ƀôdah kiăng yua hăng tơlơi đàm phán về luật thương mại tự do anai. Tui Việt Nam ta ƀuh kơ̆t ñu kiăng thông qua lĕ. Việt Nam lĕ ñu lĕ ñu thông qua abih bang laih tơlơi phiăn. Tui gưt chỉ có một hướng đảng theo nước Mỹ anŭn ñu lĕ. Kơ tơlơi chiến thuật tơ ñu. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh hơdră tơlơi ñu pơhiăp pha, mơ̆ng hrăm ar ñu pơhiăp pha. Anŭn yơh ƀôn sang. Laih dơ̆ng hăng tơlơi sĭ mơnia hiư̆m pă kơ tơlơi ñu iâu ảnh hưởng người dân thường ñu iâu. Jing tơlơi tơnap tap kơ tơlơi mơnuih ană ƀôn sang yơh pô rai tơnap hlâo. Laih dơ̆ng kơ tơlơi dram gơnam kông ngăn ƀu thâo đĭ sĭm djar ôh sa mơta. Tơdah Mi ép ñu vào chân tường hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang ñu rŭng mĕt wa. Hơnai tổng thống Donald Trump ka ƀu hmâo tuyên bố ôh. Anŭn hơnai mơ̆ng trong nước Việt Nam, trong nước hơnai arăng tui hội ASEAN kơ ñăm lăng Việt Nam hiư̆m pă. Việt Nam ƀu hmâo chính sách hăng arăng ôh. Yua hơget lĕ. Tơdah hă trŭn hĭ tui Trung Quốc kơ thâo. Anai Trung Quốc lĕ anăn ñu Trung Quốc kăn hmâo lĕ ñu lĕ. Anai yơh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi chiến lược, tơlơi sĭ mơnia, tơlơi phi ƀơ̆ng anŭn lĕ. Jing ƀu hmâo hrăm ar ôh, ƀơi anăp pul ƀun kŭm. Yua anŭn tơlơi tôm klôm kơ mơi yơh lĕ hăng tơlơi mơdah mơi dơ̆ng brơi ih sem lăng, tơlơi yơh lĕ anai. Mâu thuẫn chính, đây có phải là cú lật kèo, hay chỉ là một chiêu bài đàm phán đậm chất Trump style, tạo ra hỗn loạn để ép đối phương phải nhượng bộ nhiều hơn? Bây giờ, ép đối phương nhượng bộ nhiều hơn. You know, sometimes when people rush to think that Vietnam was treated unfairly by the United States, well, if we actually look at the numbers, we see quite the opposite. Vietnam was threatened with tariffs of up to 46%, but managed to negotiate that down to just 20%. Indonesia, on the other hand, xa hơn mức. Anŭn tơlơi tôm klôm ta ƀuh laih, yua tơlơi hơdip mơnuih ƀơi lŏn anai kiăng tơlơi sĭ mơnia hăng đĭ piar yua mơ̆ng tơlơi mŭt tơma lŏn čar rĭm kŏn. Tơdah sa boh čar ñu ƀu thâo sĭ dram gơnam, ƀu dưi mŭt čar anai, tơ mŭt čar adih hiư̆m pă, jing lĕ yap čar anŭn lĕ arăng či cấm vận. Anŭn yơh. Anŭn nao hăng tơlơi cấm vận hiư̆m pă, ană ƀôn sang kơnăp, lĕ wơ̆t kơ ñu pô, rơdêh tâo đĭ kăn hmâo, ia sang kăn hmâo. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng lŏm ta dram gơnam, kơnơ̆ng đuaĭ wir mơ̆ng čar čem sang anŏ ñu pô yơh. Kiăng hmâo dram gơnam anŏ phrâo, phrâo tui mơsĕ čar arăng anŭn kiăng blơi pơphao, pơmŭt kiă kriê lŏn čar. Laih dơ̆ng blơi rơdêh tâo, kiăng ngă hma lŏm ta, ăt kăn dưi hmâo lĕ mơ̆n. Yua kơ ñu ƀu dưi hmâo lĕ, yua dah lĕ phụ kiện, phụ tùng ñu lĕ kơ abih bang kơnơ̆ng ñu mŭt čar arăng sem đôč yơh. Ñu dưi xâm nhập kơ tơlơi dram gơnam, djăp mơnơ̆ng mơnuă, tơlơi sĭ anai rai. Tơdah sa boh čar arăng ƀu quan tâm ôh, arăng ƀu lăng ôh kơ ñu. Jing sa boh čar anŭn lĕ jing ƀu rai anŭn nao tơlơi cấm vận. Mơ̆ng nao tơlơi cấm vận pă ñu nao tơlơi rai. Mă ană ƀôn sang Ukraine pă mơ̆ng anŭn yơh. Čar gah ñu kơm djru, tơdah ñu ngă sat ană ƀôn sang rai čơplah. Tơnŭn dua. Yua anŭn tơlơi tôm klôm kơ mơi yơh lĕ ruă ruê anŭn lĕ Yuan hơnai lĕ ñu rŭng pơmă kơ tơlơi thuế quan anai, yua dah Mi ka công khai ƀơi anăp kơ ñu. Anŭn tổng thống Donald Trump ñu kéo dài thời gian hmâo truh ngày mùng 9 đi dong tháng 8. Brơi hmâo hiệu lực kơ rĭm boh čar ka thâo klă ôh kơ tơlơi phiăn thương mại tự do anai. Anŭn ta sem lăng hiư̆m pă Việt Nam ñu dưi mŭt mơ̆, Việt Nam ñu dưi thành công mơ̆. Yua kơ đa rĭm čar Philippin, Campuchia, Myanmar, laih dơ̆ng čar, djăp čar mơkŏn. Arăng dưi hmâo anăn, hmâo hră, laih hmâo pô, hmâo kơ tơlơi chữ ký arăng mŭt tơma rĭm čar. Thương mại anŭn lĕ, arăng mŭt tơma thương mại, hội ASEAN anŭn lĕ arăng hmâo abih bang. Pơ đặc biệt là Việt Nam ƀu hmâo ôh, hiư̆m pă tơlơi anai. Thuế này không chỉ áp lên Việt Nam, Canada bị đánh thuế 35% dù là đồng minh thân cận. Đài Loan, đối tác công nghệ then chốt, cũng không thoát khỏi cú đấm 20%. Ấn Độ, từng được Mỹ gọi là người bạn dân chủ lớn nhất, cũng bị phạt thuế 25% chỉ vì thân với Nga. Donald Trump, hay đúng hơn, nước Mỹ thời Trump, không còn phân biệt bạn hay thù. Chỉ Anŭn tơlơi pơhiăp tơlơi tổng thống Trump ƀu hmâo phân biệt mơnuih ayăt ƀôdah mơnuih hiam ôh, kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng mơsĕ sa đôč. Samơ̆ tơlơi mơsĕ tơdah ñu ƀu thâo đĭ ôh. Laih dơ̆ng lŏn čar ƀai ƀu tui. Ñu yua hăng tơlơi kah hơgah anăm ƀu jum ôh, lŏn čar anŭn jing sa boh lŏn čar soh. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm dŏ ƀuôn sang hlăm jih mông hăng tơlơi 10 mơnit thâo kơ ană ƀuôn sang Dega ta sem lăng kơ anai. Bơni ta ƀăn lŏn ala, hơ̆k mơak ta sem lăng tơlơi rŭng kơ Yuan anai mơ̆ng anai. Kơkuh bơni ta ƀăn lŏn ala.